Шунды шляпаһы матурмы? Әлеге апай тикте. Хәйерле кис, дустарым. Бүген без аулақ. Қол ише менен булышабыз. Әлдә Азалия ярдәмләште. Булай буга ишарамас емес. Шляпа башты шабышлата. Мәхүм. Тик энәне ипләп кенә тот, ярай? Мә, энә. Шул икәнен бергә тутырга кирәк. Ауыртты. Кана үфитәйм. Эшләгәндә була инде ул. Кеше шулай итеп эшкә өйрәнә. Белмәгәндең генә беләге тыныс, ә белгәндең ике кулында ла көз. Ә нисек ул? Белмәгән кеше борсылмай, әмма уның эше лә алға бармай. Ә белгән кеше көз алып, белемен кулланып, эшен башкарып куя. Кара инде, матур килеп чыкты. Әйе. Мәле Әминәгә ябындырып кара. Хәзер үз башы йыйнак булыр. Хат килде. Ура, хат килде. Сәлем. Һаумыгыз. Һезгә Ямилә менән Арытландан күп сәлем. Сәлем. Әдәб музейга килдек. Һаумыгыз, Ямилә Арытлан. Ә кем менән бардыгыз музейга? Мин Карсәем менән. Мин Үләсәем менән. Сәлем. Башкортостан милли музейында Урта Азия халықтарының баш киімдері көргәтмәһе асылды. Қазақ елдерінің баш киімі қалпақ. Кәләштің тойға киген байрам сәукелеһе. Қырғыз, өзбек, тажик түбәтәйләре, тақиялар, бұрынғы һәм заманса қатын-қыз баш киімдерін күрергә була. Музейдә тавышланырға ярамай, монда шым ғына қарай, хоқланалар. Эшләпә түгел дә инде. Қырғыз қыздарының байрамда кия торған баш киімі. Борон баш киімінің формаһы, тегелеше, биләктәренә қарап, кешенең ҡайһы төбәктән икәнен белгәндәр. Һайтабыз Михәлгә бер нәкә күрһәтәм. Мана, бу башлыҡты Ҡанат апайларны дурыс кәскигә. Кәләш булғас. Был баш киеме элечек дип атала. Кыргыз ҡатындары кия уны. Бындай башлыҡ өсөн 40 метр туҡыма кәрәк тиҙәр. Ҡалай уны, уны нисек башҡа ура бүтәләр икән? Ә бына былары ҡырғыҙ ҡалпаҡтары. Ҡалпаҡтарҙы туланан, кейеҙҙән баҫҡандар. Ҡарсый, ҡара. Мин инде шундай төбәтәйем бар ивет. Эйе, улым. Төбәтәй эсенән дә, һыуыҡтан да һаҡлай. Боронғолар белмәй кеймәгән. Оҫтабикәләр был баш кейемен ҡулдан тегә, шунда ғына ул затлы һанала. Түбәтәйҙең ниндәй генә юҡ. Ағы, ҡараһы, төрлө төҫтәгеһе, йоҡаһы, ҡалыны, борон иң затлыһы тип алтын ептәр менән нағышлап биҙәлгән Бохара түбәтәйе һаналған. Үҫмер мәлдә, ир ҡорона кергәс, олатай булғас кейә торған түбәтәйләр бер-береһенән төҫтәре, биҙәктәре буйынса айырылып тора. Ир аттың түбәтәйендә 2-3 төҫ ҡулланылһа, ҡатын-ҡыҙҙыҡы сағыу, ҡупшы итеп биҙәлгән. Тағы ла шуныһы ҡыҙыҡ, төркмән ҡыҙҙары ҡауырһынлы түбәтәй кейгән. Ә инде кәләш итеп һуратылғандан һуң, ҡауырһынын алғандар. Күрәһеңме? Битәктәре төрлө-төрлө. Матурмы? Ҡыҙҙарға вис килешә. Ошондай ҡупшы биләктәр, суҡтар, ҡалай менән биҙәлгән баш кейеме
тақия, яман күздән хаклай деп ышанған олар. Әбіна был тақияны бәләкей қазақ қызары кейген. Чимердан ауыр үнді. Әбіл елі башлық мінен затлы түбәтәйді хауық тақиғандар. Қопшы әй бет? Қарсы әй, бұндай башлық кейгіз, нәк башылы болағың ма? Әш башлықтағына түгіл балам. Башыңда ақылың болған. Бекірек та матур саяхатта ерген хэгдеген Емелі Арынтлан. Орта Азия халықтарының баш көйімдер тұрағында шәп мәғілімет еткіргенігі үсін, Хедгәлі Рахмет, Хумай Орал. Бұқтар, икенсі еулы, біргәләп келәйік. Мұнда хатар шәп. Хау бұлығы, бұқтар. Хау бұлығы. Хұшығыз, қыздар малайдар, ақыдыр біргәләп, ян ұрат қарап алайық. Кімге хош езлі үлән дейім? Әйтәлі кәзекәйім. Кімге матур тақия үрәм? Әйтәлі кәзекәйім. Кім мені қыуып тұталла? Әйтәлі кәзекәйім. Мин! Әсәхі, түшкілікті ашап алайық мәлі. Әйдәгіз, дәмлігіне бұтқа бішірдім, ашайық. Ой, мен бұтқа яратам. Бұтқа дұр өздірі. Әсәхі, асықтырды бит әлі. Әйдәгіт біргелешіп, тамақ ялға балайық. Әсәй, асықтым. Әйдәгіт? Кім менің құрпамды үскен? Әмені кен кім үсті үйкен? Әкім менің құрпамды үсі біткен? Менің ұлтырғысымды кім ұрынынан көсірген?
Ә минекенә кем тейде икән? Минең утырғызымды кемдер ваткан. Кем минең түшәгемде туздырған? Минең караватымды ла кемдер туздырып бөтүргән? Ә минең караватымда бер кызыка йоклап ята. Был француз яулығы. Өләсәйем дике. Өләсәйем дике қунаққа бар бұға, ұшылай деп, дұрт келетіп, матур ғана айтып, яғыны бере тұрғайны. Ұшылай деп. Әділ апай, ина, келіше, гел шулай ері. Әлі, күнді ері болыр мекен. Бұл яулық менің үсін қазірлі, құмартқы. Құмартқы, нема бола ол? Құмартқы, ихталік, тарих хатыры. Бүгінгі менен өткенді бәләусі. Я көп худ китапқа яқшы. Қол биттерді еуіп, сәстерді тарап, әуін бадарына юлланайық. Қошығыз! Тыныс еққы қыздар малайдар. Сикеда дом ёо.